Helo. Croeso i wpla Bobby Hocdw cyntaf mis Tachwedd, sef wpla 22.11. Felly dyma fi yn aros i Mrs P i orffen i gwaith. So fan hyn mae gen i album. Ble mae? Mae di mynd. Mae fan hyn. Just checkio levels nawr i wneud yn siŵr bod fi'n gwybod bod chi'n clywed fi. Dwi'n mynd i drio wneud rhywbeth gyda'r lefelau. Ydy'r lefelau yn iawn? Dyn, maen nhw'n ffain. Mae fi lle ddod yn agosach. Lle gael drws hefyd. Cadw gres yma. Pa bynnag. Faint o res sydd yma. Hynny yw. Felly, fenyw i'w hyw. Croeso i wpla 22.11. Dyma album gan Coheed a Cambria. Nawr ges i hwn am 25 ceiniog. Dwi'n mynd i roi hwn yn anreg i weithwraig sydd wedi rhoi gorchuddion gwresog ar gyfer fy nghefn. Dwi wedi brifo fy nghefn lan yn y gogledd yn cysgu ar wely meddal a twitio fy nghefn yn y glaw yn ceisio cyrraedd Bangor. Stori arall yw honno. Cyrraeddes i Gaernarfon just about, ond gyda chryn gofid a phoen yn fy nghefn hefyd. Ond stori arall yw hwnna. Dyma'r stori dwi eisiau sôn amdano fe, oherwydd dwi'n mynd i roi'r anreg am yr gwrthrychau yma sydd yn gwresogi fy nghefn. Nhw'n costio tua 50 ceiniog, meddai fy nghydweithwraig. Diolch i ti. A rydw i nawr eisiau talu hi nôl gyda CD, a mae'n hoffi rock, felly dwi'n mynd i roi hwn nôl iddi hi fel anreg, yn diolch iddi am ei heilioni yn rhoi'r stwff ar gyfer yng nghefn yma i fi. So be dwi'n mynd i wneud, cyn rhoi dwi'n mynd i rando arno fe. Okay? Dwi'n mynd i rando. Dwi ddim wedi meddwl hwn trwodd. Allai'm gwrando arno fe yn gyfan gwbl oherwydd byddai'n cael copyright strike byddaf. Allai ddim stopio'r music a gwrando ar un pryd. Oh dear. Whoops. Okay, na i siarad am argraffiadau cynta y clawr. Ges i am 50 ceiniog o'r siop elusen tua 6 mis nôl. Dwi wedi gwrando ar chydig bach cyn nawr, ond nawr yw'r amser fi wrando ni cyn i fi roi ei ffwrdd. Pam dwi'n roi ei ffwrdd? Wel, mae'r clawr efallai yn awgrymu pam dwi'n roi ei ffwrdd. Ydw i eisiau delwedd fel na yn fy nghasgliad? Pam ddim, fysech chi'n dweud? Wel, i fi mae'n gorwedd bach yn anghyfforddus. Falle mae celfyddyd yw e, falle mae arwydd symbol ysbrydol yw e, o orthrwm a gwrthwynebiad i'r hyn dwi'n ei gredu. Ond dyna ni. Gewn ni weld. Ni'n byw mewn amseroedd cythryblus. Felly dyma'r album. Coheed and Cambria yw'r enw'r band. Claudio Sanchez, voice guitar. Travis Stever, guitar, lap steel, vocals. Michael Todd, bass vocals. Joshua Eppard, drums, keyboards, vocals. Dwi ddim wedi gwrando lot arno fe. O gwbl. Mae gen i syniad mae metal yw e, ond metal symphonic gydag elfennau blaengar iawn. Ond teg dweud, dwi ddim wedi allai'm dweud ddysg chi bod fi wedi gwrando arno fe o gwbl. So, nawr delweddau y tu fewn i'r i'r clawr. Sa'n gwybod os allwch chi weld hwnna'n iawn, ond maen nhw'n reit dywyll, reit apocalyptaidd iasoer, gyda
cymeriadau tywyll. Does dim gallwch chi ddim gweld hwnna, ond hynny yw, gadewch ni weld, ia. Hynny yw, wrth edrych ar y geiriau, dwi'n siŵr iawn os dwi eisiau gwrando arno fe, ond falle dylwn ni jyst gwrando ar yr... Ie, mae hwn yn... Wrth edrych ar hwn, sa'n siŵr os dwi eisiau roi i fy nghydweithraig. Dia, dwi wedi cafo hunan mewn pecil na. Picil, dim pecil, picil nawr, ynddo. Picil, y picil hwn. I gymharu â gwisga bilin extra hiw. Dwi'n gwisgo sawl pilin nawr. Dwi wedi gwisgo pilin extra cyn mynd yn oer, mwyn ysgoi mynd yn oer. Ond mae fy nghefn yn mynd i ddirywio wrth i mi eistedd yn gam fel hyn. Nawr te felly dylwn ni cael gwared o'r gadair. Sgysodwch fi ymweliad. Gobeithio fydd y cyfrifiadur ddim yn torri. Wrth fi wneud beth yn hyn. Ok, dwi'n mynd i chwarae tipyn bach ohono fe anyway. Neu chwarae 10 eiliad ohono fe. Dyma'r gân gyntaf. Enw'r gân gyntaf yw... Enw'r gân gyntaf yw Keeping the Blade. Piano Soniaris, ysgafn. Llinynau yn y cefndir, ysbaid. Llinynau, swnio fel Lost, rhaglen deledu. Wastraffus i 6 mlynedd o mywyd yn gwrando ar hwnna. Oedd e'n mor afeilgardd o, ond oedd y diwedd mor siomedig. Ma ni, dyma'r don gynta o sŵn a egni a grym yn mynd i gymryd drosodd unrhyw funud nawr. Dwi'n ei deimlo fe. Mae hwn yn hyfryd, mae'n gyda llaw. Waw. Mae hwn yn hyfryd. Ok, neu fast forward aros am yr... Mae'n cario ymlaen. So, does neb yn mynd i roi... Oh, waw. Gwrandwch ar hwn. Dyna the gan gynta. Keeping the Blade. Offerynol. Hoffi hwnna. Na i roi 8.5 am hwnna. Dyma'r ail gan. A'r ail gan yw... Always and Never. Stopio fe fyna am eiliad. So mae Always and Never yn dweud. Hold on, mae'n gitar i fan hyn. Nawr dwi'n mynd i dorri noco fe drosodd. Mae'n sefyll fan hyn. Allai bwyso fan hyn nawr fyna. Na, ni, mae hwnna'n lyflu ni. OK. Hello, you. OK, nawr allai weld y geiriau. If reality sits the child's kiss of laughter, lament, can you catch her if she runs? Os yw prydferthwch yn eistedd... Os di prydferthwch yn eistedd, if beauty sits, the child's kiss of laughter, I amend. Can you catch her if she runs? Wyt ti'n gallu ei dal hi os yw hi'n redeg? With this I would share with you all of this count to no end. Maen nhw'n bach yn amwys i geiriau yn rhoi trefn gwahanol ar eiriau. Gydewch ni glywed hi. Beauty sits the child's kiss of laughter I am. Oh, bach yn Jack Black vocal styling fyna, dwi'n meddwl. Hynny yw gor-theatrig. Gwneud rhyw ystym... dwi ddim yn gwybod pa fath o ystym pantomeimaidd ddrygionus efallai. Can you catch her if she ran? With this I would share with you all of this count to no end. OK.
Petawn i'n 14, fydden ni meddwl, waw, mae hwn yn ardderchog. A dwi'n siŵr bod lot o bobl yn meddwl bod e'n ardderchog. Ond i fi, nawr, mae o'n neud i fi deimlo chydig fel actorion sydd wrthi. Mae fel ffilm. Dwi'n mwynhau ffilmiau nawr, ond dwi'n yn siŵr iawn os ydw i'n gallu ymgolli mewn ffilm. Dwi wastad yn ymwybodol bod ffilm yn berfformiad. Mae yna ffilmiau. Na i wneud rhestr o ffilmiau ar Wpla rhywbryd yn dweud, mae ni. Mae fy start-up disc is full, yn llawn. So, sa'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd nawr, felly fydd hwn ddim yn gweithio. Ond dim ots, dwi'n mynd i rando ar y gweddill. Sut allai wneud hwn nawr? Allai ddim wneud yna. Be na i nawr, right? Dwi'n mynd i rando ar yr album. Dwi'n mynd i recordio ail fideo yn darllen fy nodiadau. Dyna be na i. OK? Fydd hwnna'n hwylysach i bawb. Diolch am rando ar hwn. Fe nhw yw o Bobs, Wpla Bobby Hook dwi i chi, a gewch chi'r weddill yr adolygiad o album Coheed yn Cambria. Enw'r album yw, nes i ddim rhoi hwnna i chi naddo. Good Apollo, I'm Building Star 4 Volume. Pa volume? Diolch yn dweud. Wel, mae e'n dweud, ond mae Dan Brown yn gorchuddio'r graffeg. Yn sicr volume 1 yw e. Felly mae volume 1. Allan ar label Columbia.